Sanibonani nonke. Hope you guys are still doing well. Today I'm going to talk about the topic a very interesting for me. Non-believers. People who say Sis Thabile, mina I'm a non-believer. I'm a non-Christian. I'm not religious nje at all. You angikhonzi nje, angikholwa. Okay, so and then i-question yami bese kuba ukuthi, are you sure ukuthi awukholwa? Are you sure ukuthi you are a non-believer? Are you sure ukuthi you're not religious when? Because for me, if God created heavens and earth, if God created you, don't you think he knew ukuthi uzoba a non-believer and did something about it before you were born? Huh? If bekazi meke kudala ukuthi uzothi mawuna 25 uzoba a non-believer, you'll be not religious, huh? Don't you think ukuthi he did something about it then? Hmm? Asikhulumeni ngayo. Anyway, awuthi ngiyiqale kanje. Ukuqala ukuhlakanipha kumesaba uJehova. Don't care which age, I don't care how much you have, your status, kodwa the time uqala ukusaba uJehova, that's when you gain wisdom, khani uqala uhlakanipha. Okay, we were very fortunate thina i-generation ya 70s, 80s, 90s, because mangithi we were fortunate, we were blessed because sathathwa sayiswa enkonzweni where inkonzo would do ama events like inkonzo yabantwana, itiye labantwana, nihlatshelwe, kwenziwe, kuphekwe to worship God ngendaba yomntwana or to worship God through a child, you understand? We all have an inner child inside of us, right? And the inner child cries most of the time ukuthola izinto zomntwana. Iyakhala, thi ngisho kanje, iyakhala to be always remembered. That's your inner child. Now we were very fortunate, senzelwe leyo nkonzo leyo yokuhlatshwe, then kuthiwe gcokani white, kuba kuphathwa amakhandlela, kuzothandazelwa abantwana. Some of the churches don't do it anymore. Kuzokukhulekela abantwana, kuzobekwa abantwana enkosini. And then masifika e-crèche, you are fortunate even now if uthole umuntu omdala ophethe i-crèche, because lo muntu loyo usabelieva ekutheni iy'ngane ziyakhulekelwa. Loyo muntu loyo mayezoqala usuku, makuzodliwe e-crèche, abantwana bazoyenza "Thank you, Father, for the food, many, many blessings," or "For the food we are about to eat, we thank you, oh Lord, amen." Iy'ngane ezifunda e-crèche, eyiphethwe i-crèche, ephethwe i-generation yakudala. Okay, I said, and then bese kuba kuthiwa ube nenhlanhla mawuzoya esikolweni, uthole uprincipal wesikolo kusesomuntu oqhuba isidala who believes in praying for the kids. Usese fortunate ingane zakho, or ingane zakho zi fortunate mangabe uprincipal esikolweni ifike kwenziwe prayer assembly, bese kuyasuka kiwe eklasini, where the first lesson of class for us was "May the grace of our Lord, the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore, amen." Or bekuzothiwa Psalm 23, umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. We were very fortunate. Ingane zethu azisayitholi leyo lesson of the day. Ngena eklasini, kuyafunda, starts lessons. Now I said we are blessed and fortunate. However, The generation ye-70s, 80s, 90s, as parents, I don't know, I don't care what you say or you can agree to disagree, we have failed as parents. We as parents, thina esabazali, le generation le 70s, 80s, 90s, as abazali sifeyilile shem, sifeyilile. And not because of, asekeni ukublame abantu bangaphandle and say they bring poison, they bring drugs. The first poison that was given to our kids was from us, or is from us. The first poison iphuma kumzali. How do I mean? Your selfishness, your self-centeredness, your pride, your abantu bazothini is destroyed or is destroying your child first, before ama drugs angaphandle, before peer pressure, before ukuthi ubani umfundisa ukubhema. The fact that you have failed ukufaka ama roots that were given to you dala, that is poison. The fact that you cannot teach umntwana ukuthi before you eat, my son, pray, that's the poison. Ingane zethu namhlanje zibamba iyo yonke imimoya le, because when the demons of the evil spirit wanted to destroy, wenze into yokuqala nje, destroyed i-assembly ezikolweni, destroyed kids knowing i-10 commandments. Abantwana bethu abayazi 10 commandments, abantwana bethu abawazi our Father. That was the first thing that the evil spirit did, ukudestroya. And then now we're coming to the ordinary reality when we now in South Africa, but this, okay, so the evil spirit, thingisho kanje, sorry, the evil spirit destroyed indaba yento yabantwana enkonzweni, yenkonzo yabantwana, sorry, yenkonzo yabantwana enkonzweni, ukuthi kuyenziwe, ya destroy lokho kuqala. Now that's the evil spirit. And then South Africa, in ordinary reality, abaphathi abanikezwe umsebenzi wokuphatha izingane noma izikolo destroyed the assembly, kuthi akuvele kumosheke kube worse. Okay, akuvele kumosheke kube worse, because they knew umntwana othole i-foundation, whether inkonzo yey'ngane, wayenzela izinto zey'ngane, because even in tradition imbeleko iyafuneka. So when ubalekela imbeleko, you're not religious, you're not cultural or traditional, ubalekela yonke into. Wena angikwazi umephi or umiso ubani, but nje wena konke kuwe does not apply. Makubulawa ingane, bekwaziwa ukuthi kuzofika isikhathi se2000 zivele zibe the way izinto zingakhona manje, zingene enyawubeni, zingene emadrugsini, zingene kuma space cookies, zibulale ezinye ingane, zigwaze ezinye ingane. But poison iqale kuphi? Ekhaya. Because even nasekhaya kuyashiwa ukuthi umuntu angakutsheli, yenza into oyithandayo. Futhi sesize siyaba ama-hubbly bubbly siyabathengela. Ngithi kuthiwe kwathiwa omama yibo abawathengayo, ngisho nama-flavor. Angazi-ke noma nama-flavor yini, angithi? So thina siyapromota, so that's the poison esibanikeza emakhaya. Asiyekeni ukublame nama-foreigners and siblame into ey'thize. Qala ngawe. Three fingers are pointing back at you. That's not my topic for today. I wanted to talk about ama non-believers and non-Christians and not religious as prayerful people. They are the most prayerful people. Ngizonitshela why. Yabona, mangabe uthole inkonzo yomntwana or mangabe ufollowe iroute ye-Sunday school, uke wafika e-Sunday school, wayonyathela e-Sunday school, labeka iBhayibheli phezu kwakho, believe me, noma ungaba isigebengu esinjani, lolo phawu, I'm going to talk about the trademark kaNkulunkulu, lolo phawu lolo. Laka Jehova, the trademark of God ikuwe. Do you know why? Do you know why ukuthi wena uyi-Christian? Because ma esisigebengu sohambile wayitshontsha imali, sohambile wayenza into oyenzayo, ma uqala uzobaleka uthini? "Nkosi, ungisize bangangitholi." Yiphi inkosi okhuluma ngayo? "Baba, ungisize thi ngiyifihle bangangiboni." Hey Jesu simakade, I hope abangibonanga ukuthi nguthathile ushukela. Manje yini le kushayayo ukuthi utshele usimakade kanti awubelieve kuye? That's because unophawu. You have the trademark. So really he knew exactly why he had to create a person with a conscience, why he had to create lento ezokutshela ukuthi yazi ukuthi khona okubonayo, even though laba bangakudlula bangakuboni le, even khona okubonayo, even if soyithathile imali, because uyazi ukuthi ubani kufanele akuprotect, uzombiza, uzombiza, sithando sami. Mamela, that is why ngisho udakiwe uzocula ingoma yesonto, iyasho i-trademark, liyasho uphawu, uzombiza. So when you say, "Mina, I'm not religious," mina cabanga ukuthi ma ucabanga wena bekayisilima, bekanganikeza wena intelligence engenayo yena, Umthandazo or ikhandlela mozo, abantu abekho, abantu askis, abekho abantu abakhuleka njengabantu abathi ababona abakholwa. Hence I was saying uthandaza ngisho ubaleka, Abekho abantu abakhuleka njengabantu abathi uJehova bamazi or uJehova bamfuni. I got this comment from Facebook from this guy who said to me, I think I posted some motivation about some Christian motivation or some religious motivation, if you say, if sisho kanjalo. This guy came back and said to me, what's his name again? Jesus. Ah, that guy left this planet a long time ago, and yeah. And all I could say was, "Congratulations, well done. Siyakubongela nathi." You know why? Because I have not been called to impose anything on anyone. I have not been called to teach umuntu omdala anything. Yabona, if it was a child saying that, bekuzofanele ngiqale phansi. But I cannot let umuntu omdala, I cannot let an adult anginikeze i-cross yakhe. I cannot carry your cross for you. Carry your own cross. Sonke sineyiphambano zethu. Carry your own cross. Don't involve me in your negativity. Don't involve me in your demons and your spirit, your negative spirit. I don't have energy for that. Sifike esikhathini where we have to build each other, where we have to be positive, where we have to breathe life on each other. But if wena you still want to undermine or i-cross yakho leyo, ofuna ukusenza sibelieve ukuthi wena, yeah, ngiyakubongela because uziphathela ngithi impilo yakho, wena uyiphethe, uyiphathela impilo yakho, impilo yakho uwo ophethe i-remote, ngiyakubongela. However, into engifuna ukuyibuza iyi-one manje, lisuke lilayitelwani ikhandlela, Clever, maso wena ushona? Kusuke kudingekelani inkonzo yokududuza if wena ushona? Angithi uyiphethe? Angithi that guy Jesus, you forgot his name, simbizelani ke? Silibekelani ikhandlela? Or anazi ukuthi ikhandlela libekelani? Ngoba at that time fanele sikunxusele kuJehova. At that time fanele size sizobopha amabhandishi. Amabhandishi kaJehova azophuma kubani? Or amabhandishi kaJehova aphuma phi? Ngoba phela wena, do you understand? Silayitelani ikhandlela? Sikuhloniphelani? Sifakelani ama don't touch kanti wena bowuyiphethe? Boyiboy, umfundisi udingakelani? Ngoba singavele sikuthathe sihambe singumndeni nje sisodwa, sihambe sokufaka ethuneni kube kuphela. And yet you say the trademark of God will always work. His will always prevail. His will ngawe will always, sithandwa sami, ungahamba uyishayisela itsheni, ungaphuza iSavanna neHeineken neCastle Light from Monday to Monday, but his will, owakhe umyalelo, 10 commandments yakhe will always prevail kuwe. Uyadlala, intando izoyenzeka nje, sithandwa sami. So siyakubuka ke thina mawusese modest and modern and uzazisa ukuthi, "Oh well, hayi ke," But always know, inkonzo yokubusisa ingane, inkonzo yokubusisa abantwana ibalulekile, imbeleko ibalulekile. Nizongibonga ngelinye ilanga. Thank you so much and I hope you do subscribe to my channel on YouTube. Nginithanda nonke. Bye bye.